Les cuento las palabras. Sí. Va a ser caricia y el lugar la Deep Web. Caricia y la Deep Web. Vamos sería, vamos. ¿Hay ruido qué, gente? Escucho. 3, 2, 1, fuego. En este lugar ya te voy a dar salida. Tú me vas a ganar, no te voy a dar cabida. De la Deep Web, y hablamos de la mujer. Hoy le voy a hacer a este man caricias prohibidas. Pilla que después de todo soy mejor. En este tiempo le rompo dentro del patrón. Ponle la Deep Web, pues yo soy un campeón. Estás sintiendo la caricia de tu puto secuestrador. Eso no es verdad. Yo no le temo a él, le temo a las FARC. Tú no eres de la Deep Web. La web te dio la Deep, pero yo soy John. Entonces te puedo matar. Mira que después de todo yo tengo el ingenio. No tienes nada dentro del tempo. ¿Saben por qué es la Deep Web ahora este rapero? Y es John Wick porque para ganar tiene que cortarse un dedo. Tengo que cortarme un dedo. Es porque el pulgar del César me lo chupa un bledo. Eso te lo concedo. No es las Deep Web, pero veo que te estás mamando un huevo. Mira que después de todo yo soy el mejor. Esa rima en tu lengua no tuvo articulación. Es más, yo rapeo tanto con este corazón que me indice en la Deep Web es ser un campeón. Se trabó, ¿ya lo notaron? Entonces veo que este solo rapea aquí cual vagabundo. Yo te voy a enseñar, yo soy como un Illuminati con las dramas gratis en un nivel oculto. Mira que después de todo soy lo mejor, pato. Que en este momento simplemente yo te gano. Pon en la Deep Web, eso está claro. Porque Olimag en este punto hace como bebé africano. ¡Ruido para la batalla! Claro que sí. Uy, batalla Cada vez va acabamos más de calor ver. en esta fogata. Vamos a ver quién gana. A la Por favor, cuenta. quiero escucharlos. ¿Quién gana la cuenta de 3, 2, 1. Se la lleva Rifto?